Сәлеметсіз бе? Сайысының тақырыбы біздің дәуір тарихы. Студент жастардың болашақ тарихы қандай болары келесі сиқырлы сөзге байланысты. Орал Грамп. Қорғауға басқала, Премьер Лига ширек финал. Сәлем астана! Бағынысты көңіл күй қайтадан арнада, Бажанарды жаулаған жайдарманда. Грамп, Оралды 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 Грамп. Қайырлы кеш астана! Қымбатты достар, тарих маусымы. Балалық шақ адам өміріндегі естен кетпес тарихи кезеңдердің бірі. Естеріңізде болса, бала кезімізде дәл осылай ойнайтынбыз. Мерей, ау-ау. Мұдығыше, мұнаумен шығасың ба? Шығам. Құмаше, Алдан ағамен шықпайсың ғой сен? Шықпаймын ғой, ойнайтын шықпаймын ғой. Мұнаумен шығасың ба? Шығам. Құмаше, Нұрмахан ағамен шықпайсың ғой сен? Шығам деймін. Өйін болды. Ойбай жігіттерің, бұларым бармайды. Астанаға келіңдер, бір дені дұрыс салмақты ой тудыртатын нәрсе айту керек қой. Тудыртатын, аха. Бармайды ғой мыналарың деймін. Мен де бар, алдында пойызда келе жатырық қой. Кәлім көде бәрі жайғасып жатыр, мен кәлім ойланып кеттім, Астанаға келгенше ойланып келдім. Мен қарандашы, мен қайсысы астына төсейтіні, қайсысы жамылатыны. Ей, сен соны білмейсің ба? Қалайсың, білмейді. Ей, оп-оңай ғой, оның көршін қалай істеп жатыр, солай бас жібересің деген. Ендіше Қазақстан арнасының көрермендері, оралдық көңіл күй қарсы! Достар, кішкентай кезімізде орысша дәл осылай сөйлейтін болатынбыз. Арсен, ау, сен кеше сабаққа барғансың да? Барғансың, барғансың, сен кеше сабақтан 5 алғансың да? Алғансың, алғансың. Алғансың да? Кеше үйге барамын ғой да? Тез-тез су тасып тастаймын да, футбол ойнауға шығып кетемін ғой. Футбол ойнаймын да, ана жаққа барып екі гол саламын да, үйге келіп тамақ ішемін да, ұйықтап қаламын. Ски. Ой, мына орысша дұрыс сөйлей алмайсың ғой. Сөйлей алмайсың. Достар, ауру қалса да әдет қалмайды. Сонымен көреміз, жылқы бағатын жігіт өзінің қызымен көшеде. Қалайсың не? О, қалайсың. Серікті көрдің ба? Серік, ана жақ кетіп қалды жаңа. Стойшы ма? Серік! Бала кезімізде футболды дәл осылай ойнайтын болғанбыз. Досы, күт-күт-күт керек емес, таста-таста досы, күт-күт керек емес, ей! Таста досы, ей, достас! Қымбат достар, сөз соңында, біз Орал қаласынан келгендіктен... Ей, Арсен, есептісің? Алақаным қышып кетті, ол жа бүгін ақша тауып алатын сияқты. Ол ұрымға сенбе, ол орында алмайтын ұрым. Оған жалғыз мен емес сенетін қарашы мысалы. Сіздермен бірге алған тек қана үздіктер түсуге талпынатын грант. Рахмет. Грант командасы Еуразия Батыс Қазақстан тілдер және менеджмент институтының басшылығына алғыстарын айтады және Батыс Қазақстан облысы жастар ресурстық орталығына.